Nimla sahil ch'oolejil taawanq sa' xk'ab'a' xninq'ehinkil li qach'uut re WhatsApp Sonora Católica. Li k'anjel a'an taawanq sa' li Iglesia Católica Chib'ach Cuent li Centro Setul re li Sector Parroquial Sagrado Corazón Sector 1 Poqola. Li k'anjel a'an taawanq sa' li waqib' xkak'al xb'e li po junio re li chihab' wanko wi' 2021. Yooq chi tiklaak sa' waqib' hoonal rik'in li k'anjel, li b'ichank, wajb'ak, chixjunil xnimankil raatin li Qaawa' sa' li k'aleb'aal Chib'ach. Li k'anjel a'an k'uub'anb'il xb'aaneb' li administradores re li qach'uut re WhatsApp Sonora Católica, a'an qawa' Ervin Pop Baj, wank sa' li k'aleb'aal Poqolá, Karcha, Alto Verapaz, qawa' Héctor Sewik Uk'ul, wank sa' li k'aleb'aal ajwi' Poqolá, Karcha, Alto Verapaz, qawa' Manuel Pop, a'an wank sa' li nachal chaq sa' li k'aleb'aal aran Chajwal, San Juan Chamelco, jo'kan ajwi' choq' re qawa' Sebastián Ch'ub'atzok, A'an nachal chi Elia Karcha, Alto Verapaz, jo'kan ajwi' choq' re li qana' Silvia Yat Chun, wank sa' li k'aleb'aal San Carlos El Porvenir, Puerto Barrios, Izabal, jo'kan ajwi' choq' re qana' Petrona Xol Che', nachal aran Barrio La Pista sa' Yaxche' Petén, jo'kan ajwi' qawa' Eric Fernando Xol Chol, Aldea Setaña, Ampur Karcha, Alto Verapaz, jo'kan ajwi' choq' re qawa' Santiago Tok Batzok, aran Aldea Papa, San Juan Chamelco, jo'kan ajwi' choq' re li qawa' Héctor Valdemar Mask'i, A'an nachal sa' li k'aleb'aal Tz'apur Karcha Alta Verapaz, jo'kan ajwi' cho'q re li qawa' Alberto Yat Tut, wank sa' li k'aleb'aal San Carlos El Porvenir, Puerto Barrios, Izabal, Francisco Ch'oko'oj Ch'oko'oj nachal ajwi' sa' li k'aleb'aal El Estor Izabal, jo'kan ajwi' qawa' Héctor Ch'ok nachal sa' li na'ajej Kaqiha' Chisek, Alta Verapaz, jo'kan ajwi' cho'q re qawa' Ramiro Ka'al Pop, wank sa' li Caserío Chiteña Esquipul, Karcha Alta Verapaz, qawa' Carlos Yat Tut, San Carlos El Porvenir, Puerto Barrios. Izabal. Jo'kan ajwi' cho'q re li qana' María Isabel Yat Rax, Aldea San Marcos, Río Dulce, Livingston, Izabal. Qawa' Edgar Benjamín Mejía Putul, Caserío Camelias, Panzal, Purulá, Baja Verapaz. Jo'kan ajwi' qawa' José Efraín Kok Kukul, Aldea Chib'ach, Kalcha, Alto Verapaz. A'aneb' a'in li yooqeb' xk'uub'ankil li ninq'e li wanqeb' sa' li ninq'e taawanq sa' xk'ab'a' li qach'uut Sonora Católica. Loq' leekulb'al chankeb' eere li administradores.